Bisi ba bisi dok romwi lama hamya, thang laisu jwngjalo kwlaijak. Obo haino mangpili nukjakha Salima RD block amchaio. Salima RD block o khopjak Katalotma village Sabdan kamio bisi ba bisi dok romwi lama hamya, thang laisu belaino jwngjal wngjak. Thangnai yaksi haphangni jorao lama kotor khwlaiwi swnamwi rwjakmani, phiya tabuk haino hai deraui thang laisu jwngjalo kwlaijak. BJP IPFT haphang phaimani ulo amchaio mungsa hamkrai, mungsa kaham samung wngliya hwnwi no kok silchamung kok silchalaikha lukurok. O lama twino rwngnok, hati haba thang phai lama, phiya lama hamya, jaijor swnamjakya, yakhrai kwrwi, wakong bera laiwi wani jaijor swnam lai se bisi kolok romwi thang laisu khlai ma tonglaijao. BJP IPFT haphang phaimani ulo neta montri phaiwi naiphikha. Baithang montri Manoj Kanti Deb tei montri NC Debbarma phaiwi kok rwkha, phiya kok rwma manphano lama kaham khe manliya, jaijor khe swnamjakliya. Obo haino kok silchamung lukurokni. Oto bosor dhoriya chwng prai 7-8 bosor dhoriya chwng o lama twi himwi tongo je chwngno kaisa tabuk jora party khaikha ba onekta chini neta bo himkha, onekta phaikha bosor bosor. Omo pore phuru chini lamani kuno eba mungsa samung khaijakya. Omo haino omo hai chwng poja no poja haino pore ma tongo. Hwnkhe chwngno koi bosor dhori arokhe poja tongsa chwngno tamo bwtwi je birman khaikha chwng je chwng bwtwi chaya khaikha chwngno je ma khe poja chwngno hori tini hori tina nangkha ba. Hwnkhe abono sanamo chwng chini state government no ang kisa chwngno naikol di, chini mono chwngno kisa sanam di je boni kosto khlai. Sanam bo rima khe chwngbo chini bokol kisa subida wngnai. Chwng koi bosor dhori chwng kosto khe tongnai eba kosto khe tongnai. Ang bono chwngno chini poribar tongo, pura 200 poribar kasa kasa tongo. Onek borok 200 poribar tongo. Onek kosto khe nangma. Tini bazar onek kosto khe malai. Tini logi onek borok naisinglaio horni 12ta 2ta rogo chwng maya khe baksa thwiyo nok rogo thango. Mai joto channel hambai. Chibai phuru tini phai majak phano bagwi jaga. Hwnkhe ang mono sanam chini oro chini para bung hwnkhe Katarotma Sabdan para, chini post office Katarotma no, chini RD block hwnkhe Sarma, PS bo chini Sarma romjago, chwng wngkha Kamalpur district ni, Dholai district ni romjago chwng. Chai khna wngkha hinmani osubida, belai simi watwi bo khangthai bo, tei twi tokhang omo sap kotor thangbaio, ya bagwi lai miya chai rok. Wngkha iko thangmaya wngwi tongkha. Kwlaio, ore borok kwlai kha olo. Chai rok lasimya bere. Laisulani wngkha kwlaiwi doctor rogo tangna nangkha baksa borok no khai. Kwbangma, kwbangma o kalo bo kwlai kha olo. Amo bagwi no kosto, abo bagwi kisa lama kiya jai khai gano. Aswk no ang. Oko mutwi, oko yang nogo gari rok lai maya ta. Hwnkhe tei osubida hinmani watwi phaikhe kakhlaio. Obo bagwi laisui maya, twi kotor wngkhai lai maya, ahin bwchalai ma tong ta, sok kwtal rogo. Thang phai wngwi maya. Oh, bo jaga mo? Obo jaga, Katalotma. Katalotma na? Phai maya, poja horwi ma phaio. Lesson no thangkhai bo lujui ma tubuo. Nung bo para? Chwngkhai to Katalotma. Para khe yang bumung khe? Yang khe Tisa Katha. Koi kilometer hakcha? Wngkha bre. 20 kilometer bai se tongya. Ngo ma khe mang laisi tongo lama. Abo khe mang laisi tongo ta. Norok sorkar thani kono sanmung rok sa sanga lamani bagwi. Sanka, sanbo, manbo, baibo thango hinka. Lama koi bosor wngkha na amtwi lama kwbai? Oma 10 bosor ni bisi kakha le, chwngma sumui to narwk sungmaya. School bo bondo choliya. School bo bondo thangmaya, phaimaya, kosto chalai khona. Watwi pamtwi phaikai twi ba swimaya. Norok mungtwi kheno muya rok phalna thangta cycle bai lama basimaya lama kwbai ni bagwi. Ko cycle o hai sopai lai kholai malai ta. Minister, onek minister phaikha in jaga o. Tini in jaga o Donald Trump Congress ni de tini Kamalpur ni Manoj Kanti ekbar phaikha. Tini bidayok ni bagwi chini wngkha bo phaikha, Donald Ashish Das bo phaikha. Tini da ni bwsa bai tini IPFT da, IMPT da jani tini NC bo phaikha in jaga o. Kunu kaisa bo develop ni bagwi samung tangna bagwi kunu kichu kwrwi khai maya. Jesa phano phaidi thokna phai. Hingke norok bwtwi bwtwi osubida wng lamani bagwi? Chini lamani bagwi osubida bana chwng himnani thanani watwi sijak emon osubida in lamani bagwi ekdom somosya khub kharap. Joto in jaga ni chini yango onek somoi boyosko borok tongo, sori hamya, emergency rugi, chwng pale horsa tanani belai kosto. Mani ekdom khub kosto. In jaga o chwng onek kisu dabi khaikha chini in je gram o je amhai nainai kwrwi ba naikolnai kwrwi. nini ani hinwi hinsa phunukliya party ni bepar. Je bwswk bosor rok wngkha na oro lama mo kwbai? Naile 5 hoite 6 bosor rokni je bortomane BJP sorkar je IPFT je jut phaiwi i lama je kakhe mani mungsa naijakya. Kebo kaijak boto nukhung hukhung khajak kwtal kwtal tongo. Delivery tangnai rok phano osubida balai chalai tangna nango. Kebo jon yakhe ek sapta ba ek mas ni age se kebo jon borok amo hai thangwi lut gana gana rok thangwi ma tongo emergency rugi rok. Omo to lama kwbai, tamo hwn to sanani sana thangwi to kaisa party no sejamung khlaio. Chini jaga o onek kisu party phaikha, je rajniti khetre, i rajniti khetre nini ani hinsa khaina bagwi tini lama wngya wngwi tongo. O kami amchaio khungnwi ra nukhung tongo. Kamini chwla wngthung, bwrwi wngthung, chwla wngthung, chwrai wngthung, jotono lama hamya jai jor wakong twino laisulai ma tonglaio. Lama hamyani bagwi rwngnokni rwng phunai suduse jorao kaham khe rwngnogo phaiya, haini bai rwng swrwngmung hamkraio kebengmung wngwi tongkha hwnwi salai tongkha kami amchaini lukurok. Lama kuno suraha kwrwi. Ko to jaga SDM phaikha. Ko to BDO phaikha. Kumon bagwi tini ya phaikha. Kuno suraha kwrwi. Kuno hana tini kabai. Kabar kabar. Mo ki school ni lama da obostha nai nai obostha. Ki school ni ki obostha. School ma ekdom borong nai nai obostha. Class lo class 5 tongo mo. Duita room ba pasta class tongo. Bo bui center tongma de. Class 8 jora rinani hin sai i school no thokok kha tamo hai khe tini nai nai obostha. Bolong ta bolong. Pura bolong ekdom obostha. Kaisa solution tongo de. BC chairman phaikha. Phaiwi chwng saka chini jonogonni je sate i lama no chwng naio. Borok saka aha simi thinani buini bagan tagan joto pukur nosto khai pukur lama no ses khai nosto. Bo betri phai rwdi khai.